Ahaṃ bhante sambahulā saṅghādisesā āpattiyo āpajjiṃ āpattipariyantaṃ ekaccaṃ jānāmi, ekaccaṃ na jānāmi. Rattipariyantaṃ ekaccaṃ jānāmi, ekaccaṃ na jānāmi. Āpattipariyantaṃ ekaccaṃ sarāmi, ekaccaṃ na sarāmi. Rattipariyantaṃ ekaccaṃ sarāmi, ekaccaṃ na sarāmi. Āpattipariyanте ekacce vematiko, ekacce nibbhematiko. Rattipariyanте ekacce vematiko, ekacce nibbhematiko. Sohaṃ saṅghaṃ tāsaṃ āpattīnaṃ suddhantaparivāsaṃ yāciṃ, tassa me saṅgho tāsaṃ āpattīnaṃ suddhantaparivāsaṃ adāsi, sohaṃ parivutthaparivāso saṅghaṃ tāsaṃ āpattīnaṃ chārattaṃ mānattaṃ yāciṃ, tassa me saṅgho tāsaṃ āpattīnaṃ chārattaṃ mānattaṃ adāsi, sohaṃ mānattaṃ carāmi. Vedayāmahaṃ bhante, vedayatīti. Maṃ saṅgho dhāretu.